Dulu nyon pangapunten, zaman saya jadi tim sukses gereja karena saya dulu bukan orang Islam, Pak. Saya dulu adalah tim sukses gereja. Saya dulu benci dengan orang Islam. Islam ono sing jawab gereja, gak ono, nang gereja ora tau kehilangan sandal. Sandal sepatu dienggo dhewe-dhewe yo. Aku lo tadi Islam 2 tahun aku tadi Islam, sandalku hilang 4. Saya judek sama orang Islam. Nabine podo, Gusti Allahe podo, dalile beda, ribut Islam. Le podo-podo Islam senengane sikut-sikutan kok. Cucuran keringat dari kedua orang tua kami ya Allah, mereka lakukan semata-mata hanya untuk kebahagiaan kami ya Allah, untuk orang tua kami yang sudah di alam kubur ya Allah. Jangan siksa mereka ya Allah, ya Allah, ampunilah kami ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek sound enak pundi, tes enak niki. Pangapunten, jumlah jamaah kurang lebih 500 orang nggih. Nek sing jawab salamku krungu-krungune niku mung bapak-bapak, Bu. Napa niki yang tertarik dengan saya hanya bapak-bapak. Ibu-ibu ngantuk. Mbuh ngantuk, mbuh terpesona niki. Pangapunten nggih Ibu, kula njejeke niat rumiyin nggih Bu nggih. Jenengan niat mriki napa? Ngaji nggih. Nek sik jenenge ngaji sanjange Pak Kiai nggih. Niku nek ana wong lunga ngaji, ana wong uluk salam niku kedah dijawab. Karena jawab salam niku hukume wajib. Padha wajibe karo wong nyaur utang nggih. Dadi nek kula uluk salam kok jenengan boten jawab, kula dongake mugi-mugi jenengan sing padha sugih utang. Enggak jawab kok. Nyon mangapunten Bu, hanya ada 2 salam yang tidak perlu dijawab. Pertama, salame kiai imam sholat niku gak perlu dijawab nggih. Dadi imam sholat assalamualaikum, jenengan gak perlu waalaikumsalam Pak Yai, niku malah salah nggih. Kaping kali salame sinten sing gak perlu dijawab? Salame wong kafir gak usah dijawab. Senajan dia pejabat pemerintah, nopo tanggamu pisan, totok-totok nang omahmu uluk salam assalamualaikum, jenengan gak perlu jawab waalaikumsalam. Cukup jawab waalaihi nopo alhamdulillah. Ngeten nggih. Nah, kula niki wong Islam, kula uluk salam kudu dijawab. Karena sing jenenge ngaji, ana wong uluk salam kudu dijawab. Ana wong solawatan senajan jenengan boten saged melu mangap-mangap gak apa-apa nggih. Ngeten lha wong ana wong lunga ngaji ana wong uluk salam kok gak dijawab, ana wong solawatan malah dipentelengi tok. Ning kok panganan entek niku tandane udu lunga ngaji ning pindah golek panganan nggih Bu nggih. Jadi kula wangsuli melih bagi bapak-bapak yang menjawab salam saya dengan ikhlas, saya doakan mudah-mudahan segera pergi ke Mekah Madinah. Bapak-bapak, bagi ibu-ibu yang menjawab salam saya dengan tidak ikhlas, saya doakan mudah-mudahan bapaknya nikah lagi. Oh enggak ikhlas kok. Makanya niki kula wangsuli melih, ibu-ibu sing pingin bapaknya kawin maneh gak usah jawab salamku nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambah banter to Pak lin jawab salam mergo wedi bapake kawin maneh. Ngantuk napa mboten Bu? Mboten. Sing ngantuk merem mboten napa-napa nggih. Yang masih di belakang maju mawon mboten napa-napa, masih banyak kursi yang kosong nggih. Ngaji kali kula kok jagung buri rugi.
niki artis ibu kota. Manuk emprit mencelok ning pari, manuk platuk mencelok ning koro, yen ngaji jagong nang buri, benek ngantuk ora ketara. Salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Gedang klothok mateng sak cengkeh, wong sing ngantuk lambene ndobleh. Gedang klothok dipangan uler, wong sing ngantuk mangap karo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kayu nongko digraji-graji, digawe lawang karo lemari, ana rondo kok gelem ngaji, akeh duda sing bakal ngrabi. Salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Alhamdulillah alhamdulillah wa syukurillah laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma antum harisun alaikum min darufur rahim fa in tawallu faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wa mursalin wa alihi washabihi ajmain, amma ba'd. Kepada yang saya hormati Bapak Lurah Desa Carui mriki. Carui yang saya hormati Bapak Karsino SE beserta dengan perangkatnya pun di Pak Lurah ibu. Oh, ternyata Pak Lurahnya ganteng. Alhamdulillah, beruntunglah Ibu Lurah yang mendapatkannya. Dan yang saya hormati, saya takdimi dan saya muliakan serta saya tunggu barokah doanya kepada Romo Kiai Haji Muhlani, Romo Kiai Haji Nadir, Romo Kiai Haji Mubaidah dan Romo Kiai Haji Wahab, juga kepada yang saya muliakan saya takdimi Romo Kiai Haji Tohasirun beserta dengan punyai yang saya hormati dan saya banggakan, juga para hadroh yang saya cintai, para tukang son yang saya banggakan. Penak sonmu masalahnya, makanya tak bangga ke nek elek ya tak seneni ya tak buang ya. Dan juga kepada para bapak-bapak, para ibu-ibu, para adik-adik, para tamu undangan, para rawuh, para tukang ngantuk dan para tukang ngomong yang saya banggakan. Alhamdulillah, malam hari ini kita dipertemukan di tempat ini yang insya Allah tempat ini nanti akan diangkat menjadi Rodotul Jannah, taman swarga yang mempertemukan kita di surga nanti. Allahumma sholawat dan salam juga kita unjukkan kepada junjungan kita, panutan kita, Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan syafaatnya kelak di yaumul kiamah. Allahumma Allahumma Allahumma. Semangat Bu, kula niki sedina ping 3 tak ngomongi. Niki kula mau terakhir niku teng Temanggung setengah gangsal bidal. Kula pun ketar-ketir Temanggung mriki rak 5,5 jam nggih. Kula mikir niki tekan kene nek ora macet wae jam 11. Alhamdulillah pikantuk barokah waktu saking Gusti Allah, jam 10 tepat tekan pom bensin Cimanggu.
luar biasa niku pun ngebut kayak jet demi cintaku padamu. Alhamdulillah. Maka pangapunten Bapak Ibu sebelumnya sampun nate kenal kula sedaya nggih Bu nggih. Alhamdulillah dereng. Sing dereng ya kebangetan wong raiku wis tak setor ning TV kok. Raiku wis tak setor ning TV, banyak stasiun TV yang nyoteng wajah saya rebutan. Iki sing tak tolak loro RCTI karo Indosiar tak tolak. Mergone gak ngundang. Alhamdulillah. Yang belum pernah lihat tolong lihat di internet YouTube, buka klik nama saya Ita Mega Fitri, insya Allah metungul wajah saya di situ. Jutaan manusia sudah menonton dakwah saya. Jadi kalau kamu cinta padaku buka internet. Jojo gak iso buka internet kayaknya. Sakit boten buka internet Bu? Boten? Atrok Pak berarti wargamu. Yo masya Allah. Nggih. Pangapunten saderengipun sing dereng tepang nggih niki kula mengulas sebentar. Mohon maaf di dalam membawakan tausiah ini saya tidak bisa bahasa Jawa mulus nggih. Makapunten Bapak Ibu kula mboten saged matur cara alus amargi kula senes bangsa alus nggih. Kula ngagem basa gaduh-gaduh mawon nggih. Mugi-mugi mudeng. Karena napa kula mboten kemenyek kados tiyang pundi mriki Carui nggih. Kula mboten kemenyek kemayu kaya wong Carui nggih. Wong Carui iki kemayu-kemayu nek lunga Jakarta sebulan bali ning desane Carui wis gak gelem ngomong cara Jawa. Nggih napa mboten? Wong ngajari anake bahasa Indonesia kabeh kok. Nak, ibu ngaji dulu ya nak ya. Kamu di rumah aja ya nak. Kamu jangan keluar kenjaba, nanti kamu ndak tiba. Apa? Masya Allah. Omongan karo bojo maune apik-apik kromo wae saiki wis gak gelem gara-gara Bali saka Jakarta. Terkontaminasi kota Jakarta. Bali ngomong karo bojo wis gak gelem kromo. Malah ngundange wis ganti kok. Maune bapak abi dadi papa. Ayo mbok papa gedang mbok apa aku ya gak ngerti. Papa, aku kondangan dulu ya Pak ya. Makanan sudah aku siapkan Pak. Tolong itu nanti pindangnya digeletakkan di lemari Pak. Masya Allah, wong Carui nih Bu. Saya ndak kemenyek seperti itu. Saya nek podo isone saya lebih seneng ngomong bahasa Jawa daripada bahasa Indonesia. Karena bahasa Jawa adalah bahasa yang penuh dengan makna, bahasa yang sangat kaya raya. Loh. Saniki wong sakmene akeh sing iso jawab tak kei dhuwit 1 juta kok. Plus amplopku pek ora apa-apa kok. Nggih, sapa sing ngerti bahasa Indonesia nih kunduran truk? Gak ono sing ngerti. Begitu kayanya bahasa Jawa sehingga tidak bisa diterjemahkan di dalam bahasa Indonesia. Nggih napa mboten? Nggih, saiki ana umur 21, 22, 23, 24. Artine napa? 21, 2 sama 1, 22, 2 sama 2, 23, 2 sama 3, 24, 2 sama 4. Gini apa mboten? Nek basa Jawa kan beda. 21 arane napa? 21, 22, 23, 24, 24. Kok nganggo likur ngopo? Mikir. Karena likur niku wonten maknane. Likur maknane lingguh teng kursi. Biasa usia dari 21 sampai 29 wong gek seneng-senenge rebutan kursi. Nggih napa mboten? Kursi pimpinan, kursi jabatan, kursi pemerintahan, kadang sampai kursi pekerjaan dan kursi sekolah. Nggih napa mboten? Wong kadang rebutan langgar barang kok. Nggih napa mboten? Inilah kuwi likur maknane lingguh teng kursi. Ning kula gumun ana 21, 22, 23, 24. Ning kula ngomong 25 dijewit bojoku. Omongnya salah. Sing bener pinten Mas? Selawe. Kenapa kok jenenge selawe? Niki wonten maknane niki basa Jawa. Selawe, seneng lanang wedok. Karena biasa usia 25 tahun wong ki gek seneng-senenge bingungi rabi, sing lanang seneng wedok, sing wedok seneng lanang. Nggih napa mboten? Nggih ana 10, 20, 30, 40, gak ana 50. Wonten pinten? 50. Kenapa kok jenenge 50? Karena wonten maknane. Kenapa jenenge 50? Kita lihat bapak-bapak kita yang usianya 50 tahun ke atas. Biasane uane wis do tukul. Nggih napa mboten, Mbak? Rambut sudah mulai memutih, maka kadang izin tutupi baci, tutupi topi, tutupi ketu nggih Bu nggih. Makane jenenge 50 seneng ketuan.
Nggih. Ana 50 gak ana 60, ana pinten? Swidak. Kenapa jenenge swidak? Inilah hebatnya bahasa Jawa, semua penuh dengan makna. Swidak. Sejatine wis wayahe tindak. Tindak teng pundi, Bu? Ngaji kuburan. Makanya usia 60 tahun biasanya orang sudah pada pensiun. Nggih napa mboten? Orang sudah pada pensiun. Karena apa? Kon golek amal ibadah saakeh-akehe nggo sangune mati. Nggih napa mboten? Sing mboten percaya kula tak nyanyi ngarepe jenengan nyanyi mburine. Nek jenengan jawabe banter, ngajine suwi gak apa-apa. Nek jenengan jawabe alon, ngajine sedelok mawon. Tapi nek jenengan meneng gak jawab, aku medun Bali. Nggih Bu nggih? Semangat Bu nggih. Rambute wis putih, tondo arepe pinter wong kene. Mulih nek kabeh a kabeh nggih. Mripate wis blawur, wis cedhak alam. Pipine wis kendor, bakal mujur. Untune wis ompong, tondo wayadi. Sholli wa sallim da iman ala mada. Sholli wa sallim da iman ala mada. Wal ahli wal ashabi man qad wahada. Wal ahli wal ashabi man qad wahada. Sing seneng selawatan niki bathuk dicap kali malaikat cetok matimu ora ngel. Sing gak seneng selawatan cetok sok matimu cengap-cengap. Nggih Bu nggih. Bu, jenengan mriki niate napa? Ngaji. Wong nek duwe niat tekan kene ngaji niku teko ngomah memang sudah persiapan diri pingin dandani ati. Nggih napa mboten? Lah menungso niku atine gampang ditandani niku nek jenengan kelingan karo pati. Nggih napa mboten? Menungso nek rumangsa ora bakal iso mati dandanane rada alot. Cetha niki. Cetha banget. Dadi ben jenengan gampang ditandani atine, kula tak ngelingke pati rumiyin. Nggih Bu nggih. Loro gak mari-mari tondo arepe. Le ngomong mati kaya wis siap mati. Le ngomong mati rada halus Kang. Tondo arepe mati, ngono rak matimu penak. Untune wis entek, alamat bakal mate. Uripe wis udar, sedelok engkas. Mudaro dhewe omong wis gak iso cetha, alamat bakale bongkomu kuwi. Ngawur bongko. Nek bongko kuwi preman nggo bajingan tengik niku bongko. Karena ajeng diobong teng neraka. Nek awake dhewe ahli ibadah, ahli sedekah, ampun bongko ning sedo siksane bakdo. Allahumma pangapunten, saya tidak bisa ngomong Jawa, bukan saya kemayu Bapak dan Ibu, karena memang saya terlahir begitu cengar diberi nama sama engkong saya dengan nama Idiensen. Gak usah niroke lambemu kecetit, gak ada rumah sakit. Nama saya Idiensen karena engkong saya namanya I Hongpo, papi saya namanya I Tionghuan, mamiku namanya Sim Hianyu. Sopo? Menyonyoi buahmu. Awur. Jadi mohon maaf saya tidak bisa bicara halus bahasa Jawa karena memang saya turunan orang Cina. Tapi walaupun saya Cina, saya tidak ingin dipandang sebelah mata. Karena kenapa? Pepatah mengatakan carilah ilmu sampai ke negeri Cina. Berarti wong Cina pinter-pinter, pinter-pinter.
niki wong Islam mawon tekan Indonesia sing nggawa wong Cina kok. Sing betok Islam teng Indonesia niki sinten? Mat Chengki, kita kenal dengan nama Muhammad Cheng Ho. Ini nama mboten? Ketika Muhammad Cheng Ho pulang ke negara Cina, digantikan generasi berikutnya dengan nama Bun Sui Ho. Kenal mboten kali Bun Sui Ho? Kenal mboten? Mboten kenal. Nek Sunan Ampel kenal mboten? Kenal. Kapan lehmu kenalan? Lah ya Sunan Ampel kuwi Bun Sui Ho. Bun Sui Ho punya anak namanya salah satunya Bun Tak Ang. Jenengan gak kenal karo Bun Tak Ang? Jenengan kenal Bonang. Wah. Alhamdulillah. Bahkan di sini banyak sekali bapak-bapak kiai. Ada Bapak Kiai Haji Muhlani, ada Bapak Kiai Haji Nadir, Bapak Kiai Haji Mubaidah, Bapak Kiai Haji Wahab, Bapak Kiai Haji Toha Sirun dan yang lainnya. Kenapa dipanggil dengan sebutan kiai? Karena ternyata kiai itu bukan dari bahasa Jawa, bukan dari bahasa Indonesia. Kata kiai diambil dari bahasa Cina, okay? Bahasa Cina, kata kiai itu bahasa Cina. Bapak sing duwe sawah mesti kelingan biyen nek garap sawah, Pak, orang nganggo mesin, nganggone kebu. Nggih napa mboten? Kebu dipecut lambene jenengan karo bengak-bengok. Kia, ngoten nggih. Lekia itu artinya adalah jalan. Makanya wong Cina nek ngejaki kancane jalan-jalan bahasane yuk kia niku artinya jalan-jalan nggih. Kia kia jalan, i adalah satu. Dadi kiai artinya satu jalan. Kula jenengan kondo manut nurut karo kiaimu, men munggah swarga ora kesasar, satu jalan. Allahumma. Nah, monggo mari, walaupun saya tidak bisa bahasa Jawa halus, monggo mugi-mugi padha mudeng nggih. Aku gak kemenyek pokoknya saya zamane zaman saya tua saya edan luweh. Wong Jawa wis lali Jawane gak gelem ngomong Jawa sak karepe. Nek aku wong Cina malah pingin ngomong basa Jawa. Inilah zaman. Nggih, zaman kita sudah semakin tua. Nggih napa mboten, Bu? Zaman sudah semakin tua. Biasanya segala sesuatu yang semakin tua itu biasanya tambah sehat nopo tambah remek. Tambah remek. Semakin tua simbah tambah ayu nopo tambah peot? Tambah peot, Mbah. Nggih. Semua inilah sunatullah, sifat kehidupan di dunia ini. Tambah lama akan tambah lemah, akan tambah ruwet. Yang tidak mengalami perubahan hanya satu. Semua akan berubah, tapi hanya satu hal yang tidak pernah mengalami perubahan, yaitu Allah. Jenapa mboten? Jenapa mboten? Semua boleh rusak, semua boleh entek, semua tidak ada yang fana, hanya satu yang abadi, yaitu Allah. Jenapa mboten? Nggih. Bahkan ada seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasul, bagaimana situasi jika zaman sudah semakin tua?" Apa jawab Rasulullah? Rasulullah katakan, ketika zaman sudah mulai tua, maka banyak manusia-manusia dicarui ini yang pada galau, gelisah, jiwanya tidak tenang. Makanya nek turu wengi ketip gak iso pules. Betul apa mboten? Simbah tambah tuwek tambah angles napa tambah ketap-ketip, Mbah? Ketap-ketip. Apa meneh sing duwe utang. Nggih napa mboten? Zaman semakin tua, banyak jiwa-jiwa yang tidak tenang. Padahal jiwa yang tidak tenang tidak akan masuk ke dalam surganya Allah. Jiwa yang tidak tenang tidak akan masuk ke dalam surganya Allah. Dadi jenengan mikir utang ben wengi, ya wis men utang ya utang, duwe ya dibayar, ran duwe ya dijawab se. Gak usah bingung, nggih. Yang penting dandani hati. Nggih napa mboten, Bu? Banyak jiwa yang tidak tenang, padahal yang masuk surga jelas adalah jiwa-jiwa yang tenang. Ya Tuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Hai jiwa-jiwa yang tenang,
Sing diundang ning swarga niku nggih, sing diundang Allah niku hai jiwa-jiwa yang tenang. Dadi sing ora tenang ora bakal mlebu swarga nggih. Karena semua yang ada di sini besok akan masuk ke dalam surga atau neraka. Hanya dua pilihan, terserah jenengan mau jurusan ke surga atau jurusan ke neraka. Sebelum manusia masuk memilih jurusan surga atau neraka, kabeh menungso niku bakale mengalami kehidupan di alam barzah. Ini napa mboten? Kabeh menungso bakal ngalami kehidupan di alam barzah. Alam barzah niku artine Bu, niku mati dhisik. Nggih napa mboten? Kabeh menungso mesti mati dhisik. Bahkan ketika baginda Nabi akan dipanggil oleh Allah, didatangi oleh malaikat Israel yang gagah ganteng, luar biasa gagahe, neng dingin sekali, ndak pernah guyu. Ini malaikat Israel tanya, ya Rasul, sebentar lagi ya Rasul, aku akan bertugas mencabut rohmu ya Rasul, apakah engkau sudah siap ya Rasul? Apa jawab Rasulullah? Rasulullah katakan, aku sudah siap. Kira-kira bayangke nek mangke dalu malaikat Israel sowan teng daleme jenengan takon, yem aku meh nyabut rohmu, kowe wis siap apa durung yem? Lah yo nek malaikat jenengan jawab durung, malaikat Israel takon, ya wis sesuk isuk yo. Siap napa mboten? Siap napa dereng? Dereng. Ya wis nek kowe ra siap seminggu meneh nggih tak cabut ya. Niki tawar menawar kali malaikat Israel. Siap napa dereng? Dereng siap. Seminggu dereng siap. Sebulan wis tak kei sebulan. Sampun siap napa dereng? Dereng. Setahun. Siap napa dereng? Dereng terus yuk kapan siapmu? Malaikat Israel iso ngamuk. Padahal Bu, kabeh menungso niku bakale mesti mangan. Bakale mesti mangan lemah kuburan. Nggih napa mboten? Kabeh menungso niku bakale mesti mangan lemah kuburan. Manusia diciptakan Allah dengan sifat yang dhaif, dengan sifat yang lemah, sifat sing apes. Nggih napa mboten? Menungso kabeh niku duwe sifat apes Bu. Kenapa kok manusia diciptakan Allah dengan sifat dhaif, dengan sifat apes? Karena manusia itu tidak ada yang tahu ukuran nyawanya sendiri. Nggih napa mboten? Sapa ning kene sing ngerti aku bakal mati 2 tahun meneh? Ra ono sing ngerti. Ada orang ditakdirkan umur 59 tahun di tempat ini. Sekarang orangnya duduk di sini dengan umur 58 tahun. Kira-kira deknen kurang luweh berarti kurang pinten tahun? Setahun. Kinten-kinten tiang niku ngertos mboten nek umure tinggal setahun Bu? Mboten. Ada orang ditakdirkan dengan umur 71 tahun. Sekarang dia duduk di sini sudah berumur 70 tahun lebih 9 bulan. Berarti tinggal pinten wulan? Pinten wulan? 3 wulan. Napa tiang niku ngerti nek umure bakal 3 sasi meneh modyar? Mboten ngertos. Masya Allah Pak, kula niku ditakdirkan mungkin ya Pak, niki kula mboten ngertos. Saya sekarang umur 40 tahun. Saya ditakdirkan Allah, saya ndak tahu kalau saya ditakdirkan Allah, Masya Allah, dengan umur hanya 99 tahun. Guyu yamin ono. Alhamdulillah nggih. Alhamdulillah, mugi-mugi nggih, mugi-mugi sing teng mriki insyaallah padha dawa umure, barokah umure, akeh rezekine, istiqomah ibadahe lan akeh sedekahe. Allahumma amin nggih insyaallah. Lah nggo apa duwe umur dawa kok medhit? Percuma nggih Bu nggih. Duwe umur dawa kok medhit. Wonten boten? Kata lanang napa wedok?
Akeh-akeh yo wedok. Ngene apa mboten? Ketika baginda ditanya oleh Rasulullah sudah siap, tapi kita sendiri sebagai umatnya ditakoni gak pernah siap. Padahal satu persatu di antara kita yang ada di sini ini akan berpulang ke rahmatullah. Mau tidak mau diri kita harus siap. Ada orang yang dikelompokkan menjadi ahli neraka. Ada orang di sini yang dikelompokkan menjadi ahli surga. Kita ndak akan pernah tahu. Tapi nek rupamu sombong karo tangga, tukang nyacat, tukang nyatu bojo, okay? Jangan kamu berpikir akan dikelompokkan menjadi ahli surga. Karena orang-orang yang sombong sing nek dielekke salah cetha, dielekke kowe iki salah, aja kaya kuwi, malah eronge mekrok, matane mendeli. Masya Allah, jangan berharap kita menjadi ahli surga. Karena orang sombong dibagi dua. Pertama sombong kepada manusia, yang kedua adalah sombong kepada Allah. Sombong kepada manusia itu contohnya ya tadi dieleke, kowe salah, cetha salah, kabeh wong yang ngerti kowe salah, ning tetep merasa dirinya bener, matane malah pendelak-pendeli, awake petentang-petenteng nggih, irunge mekrok, cangkeme mangap-mangap. Naudzubillah min dzalik. Nggih. Ada orang sombong kepada manusia, duit akeh, senenge pamer, ning Masya Allah pedite ra mekakat. Ini sombong kepada manusia. Nganggo gelang grombyok 10 wernane, ana werna 100 malahan nggih, dinggo kabeh. Ning blas gak pernah bayar zakat, ning senenge pamer. Niki sombong kepada manusia. Nggih napa mboten? Dan ada orang sombong kepada Allah. Contohnya ketika azan berkumandang, tundang Gusti Allah, jawabe mengko dhisik lah, waktu salat kan suwi. Waktu nese akeh wis engko lho, diundang bupati, diundang Pak Lurah. Tukiam ditimbali Pak Lurah, langsung cenceng mangkat ning kelurahan. Gini apa mboten? Tapi kenapa ketika dipanggil Allah melalui azan, awake dhewe Masya Allah Bu, kok lah gabah kurung tak entas. Padahal azan berkumandang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nggih napa mboten? Allah Maha Besar, berarti kabeh rak kudune cilik. Nggih napa mboten? Lah kok tundang Allah kok malah gabahmu sing digedhek-gedhekke, berarti untuk Allahu Akbar ning gabahku akbar. Nggih napa mboten? Tundang ngaji atau niki jawab lah orang koper, anakku lho ora ono sing ngurusi. Nggih. Ini sombong kepada Allah. Mudah-mudahan kita jangan jadi orang yang sombong nggih Bu nggih. Wong sing sombong niku kaya gundul-gundul pacul nggih. Ngertos gundul pacul? Gundul pacul cul. Kenapa kok gembelengan? Karena sing ayu nyunggi ayune dadi kemayu, sing sugih nyunggi sugih dadi semugih, sing pinter nyunggi pintere dadi keminter, sing bagus nyunggi baguse dadi gembagus. Wong nek wis duwe sifat jambu napa niki gundul pacul wis padha karo jambu mete. Jambu mete adalah lambang buah yang sombong. Wijine siji ning senenge diketok-ketokke. Nggih napa mboten? Enjing. Biasa wong duwe sifat jambu mete ngono mbangun omahe ora gede-gede banget, ditekani keramik kowe pamer yu delokke lho yu omahku lho meling-meling ya yu jajal kae kucing lho kepleset-pleset ning omahku lah. Masya Allah jambu mete wong nek wis duwe sifat jambu mete nggih, tanggane susah dekne malah bungah, tanggane bungah dekne malah susah, tanggane tuku motor dekne lambene jontor, tanggane bangun dekne bingung, tanggane tuku emas dekne atine panas, tanggane tuku parabola dekne tuku paramek. Ngene apa mboten? Tanggane tuku TV aja-aja dekne malah mati.
Nggih napa mboten? Niki sifat jambu mete, makanya ampun dadi jambu mete nggih Bu nggih. Dadi ketewel mawon nggih. Sing jenenge ketewel niku wijine akeh ning ora tau diketok-ketokke. Ini adalah lambang buah yang tidak sombong nggih Bu nggih. Monggo para ketewel yang saya hormati, jenengan dipanggil ke sini dalam rangka napa Bu? Dalam rangka napa niki? Isra Mi'raj Khatmil Quran nggih. Ya alhamdulillah jenengan tesih saged menangi Isra Mi'raj. Isra Mi'raj niku napa? Isra Mi'raj niku napa Bu? Isra niku mlaku wayah bengi niku Isra. Dadi mangke niki jenengan bali pengajian mlaku bali bengi niki jenenge Isra nggih, mlaku wayah bengi. Mi'raj artine napa? Mi'raj artine munggah. Dadi niki kula munggah panggung niki Mi'raj teng panggung. Benjang enjang jenengan munggah wit klapa Mas, niku Mi'raj teng wit klapa jenengan. Mangke dalu jenengan munggah kasur Bu, niku Mi'raj teng kasur. Bapak mangke dalu munggah ibu, ya Mi'raj. Makane mangke Bu tawa karo bapak, Pak Mi'raj mboten ngeten. Alhamdulillah ilmu anyar nggih. Dulu nyon pangapunten, zaman saya jadi tim sukses gereja. Karena saya dulu bukan orang Islam Pak, saya dulu adalah tim sukses gereja. Saya dulu benci dengan orang Islam, karena yang ada di dalam otak saya, yang ada di dalam benak saya, agama Islam adalah agama sing senenge golek ribet karo ribut tok. Nggih napa mboten? Sing tukang protes gak usah jawab, saya jawab pertanyaanku dulu nggih. Nek jenengan jawabnya salah, yakin jenengan mboten waras. Agama nopo sing bola bali ribut kelangan sendal sepatu di tempat peribadahan? Nopo? Islam. Ono sing jawab gereja, gak ono, nang gereja ora tau kelangan sandal sepatu dienggo dhewe-dhewe yo. Aku lho dadi Islam 2 tahun, aku dadi Islam sandalku ilang 4. Kelakuane sapa? Wong Islam. Kula tak takon, agama nopo yang antar organisasi, 2 organisasi besar ribut terus jarang leakur? Napa? Islam. Delok-delok NU ngonekke Muhammadiyah, omongnya Allah Muhammadiyah, Islam orang genah. Lah piye? Lah iya wong Muhammadiyah iki lho salat tarawih setahun pisan salate, mosok ming 8 rakaat. Lah ngapain kok kowe ngurusi kancamu sing salat 8 rakaat? Mbok sing diurusi sing ora salat ya lho akeh. Ki napa mboten? Padha-padha Islame, padha-padha nabine ya Nabi Muhammad. Ki napa mboten? Padha-padha Allahu Akbar Bu. Lah kok senenge sikut-sikutan? Padahal ya padha-padha gak ngertine. Sesuke ning kanane sing bener sing 8 apa sing 20 sapa sing ngerti? Ora ono sing ngerti. Nek ternyata sing bener 8 ya alhamdulillah, awake dhewe sing 20 sing duwe sosok 12. Nggih napa mboten? Gak usah ngurusi kancane iki, aku saja brebek karo wong Islam. Kok gantian wong Muhammadiyah ngelek-ngelek NU. Omongnya Allah NU ora patek Islame. Lah piye? Lah iya wong NU yo salat tarawih setahun pisan salate. Mosok suratane lo pendek-pendek, gak niat. Saya judek sama orang Islam. Nabine podo, Gusti Allahe podo, dalile beda, ribut. Agamane podo, Gusti Allahe podo, Allahu Akbare podo, dalile podo, kiyaine beda, ribut meneh. Jeneng apa mboten? Jemberen kula niku karo wong Islam. Lha padha-padha Islame senengane sikut-sikutan kok. Yakin iki kula ngalami. Kula niki terus terang dadi Islam dereng suwi niki. Kula diislamkan tahun 2008. Nggih. Alhamdulillah
saya dipilih Allah untuk berdakwah kemana-mana. Kulo ranjaluk diundang dakwah teng pundi-pundi. Alhamdulillah kulo pun keliling Indonesia Raya, muter-muter ceklan mik Bu. Jenengan pinten tahun dadi wong Islam? Sampun nate nyekel mik dereng? Dereng. Sing mbok cekeli nggone bapak tok. Masya Allah. Nggih. Kula niki mboten pernah bercita-cita dadi mubalighah. Kula mboten nate cita-cita dadi nyai. Kula mboten nate duwe cita-cita niki dadi ustazah. Tapi alhamdulillah karena rencana Allah, saya dipanggil ke Jambi, saya dipanggil ke Batam, saya dipanggil ke Ponorogo, kemanapun sampai tekan Carui lo ngundang aku. Saya tidak pernah minta. Tapi apa? Saya pikir Islam itu bangga punya orang seperti saya. Aku gak mata duiten. Aku dakwah dikai duit, alhamdulillah. Gak dikai duit gak masalah. Saya niatnya adalah dakwah. Saya mikir poro alim ulama nggih, poro nyai-nyai bangga punya manusia seperti Ita Mega Fitri. Tapi ada juga banyak nyai-nyai yang sirik sama saya. Ini yang hatinya kotor. Ketika saya dakwah, apa komentar mereka? Sik podo-podo Islam. Dia bilang, alah cah cilik ae dakwah. Alah ilmune sepiro karo aku. Orang ono sak kuku irenge kok wis mecicil dakwah ning ndi-ndi. Lah sing mecicil ki matamu apa aku? Luwung saya ndak pernah saya punya cita-cita dipanggil ustazah. Aku wis seneng turu nang omah kok. Nggih napa mboten? Tapi ini pilihan Allah, ndak usah kita sirik dengan orang lah. Monggo kita kembangkan Islam. Islam kalau mau bersatu luar biasa, nggak ada negara satupun yang berani dengan Indonesia karena kebersatuan umat Islam di Indonesia. Kita akan lihat nanti Bu, berapa puluh tahun ke depan Indonesia akan menjadi negara Islam nomor 1 luar biasa setelah kota Mekah karena kebersatuan orang Islam. Makanya gak usah saling menjelekkan. Monggo kita bergandengan tangan menyatukan barisan untuk menentang mereka yang tidak sholat. Kulo niki ya Cina podo karo Ahok, ning aku ya ora pendukung Ahok. Ahok malah mecah belah wong Islam kok. Nggih napa mboten? Luar biasa. Nggih. Alhamdulillah, mudah-mudahan Islam di Carui tidak seperti itu. Saya yakin Islam di Carui adalah Islam yang bersatu padu, kompak, semangat. Allahumma insya Allah nek kiai ne ulama ne bersatu, yakin warjanya akan semakin erat. Kita kembangkan Islam, kita jihad di dalam Islam. Yuk kita gempur yang melawan dan melanggar akidah-akidah Islam. Allahumma. Aku benci mbiyen wong Islam karena selalu ribut. Apalagi dulu saya kalau pada saat saya jadi tim sukses gereja Pak, aku nek weruh wong Islam ngerayake model Isra Mi'raj ngene, langsung tak cegat ning tengah dalan. Ketika saya jadi tim sukses gereja, saya tahu teman saya lunga masjid ngerayake Isra Mi'raj, langsung tak cegat bali. Tak takoni, kowe teko ngendi? Aku teko masjid. Ngapa kowe ning masjid? Aku ngrayake Isra Mi'raj lho. Isra Mi'raj ki panganan apa? Oh, Isra Mi'raj iki ngrayake nabiku lho munggah swarga, mlaku-mlaku tekan swarga hanya dalam waktu sepertiga malam. Langsung tak jawab, entut. Apa buktine Nabi Muhammad mu tekan swarga? Sing weruh sapa? Ya gak ono. Lah kowe kandhane sapa? Monge kok nabimu jalan-jalan tekan swarga. Kowe sing ngomong sapa? Ya kiaiku. Kiaimu weruh apa? Ayo mbuh. Masya Allah. Apa buktinya kalau nabi besar kita ini sampai ke surga? Siapa yang percaya? Kita semua percaya. Karena peristiwa penting seperti Isra Mi'raj ini tidak bisa dipikirkan hanya dengan akal, tapi harus dengan iman. Nggih napa mboten? Kalau Yesus, Tuhan Yesusku dulu naik ke surga, kabeh wong gereja udah percaya. Masalahnya apa? Ketika Yesus mau naik ke surga, Yesus ngumpulke murid-murid kabeh ning lapangan. Besok saya mau naik ke surga,
silahkan berkumpul di lapangan menyaksikan saya naik ke surga. Mabur Yesus. Yes, dadah Yesus. Lu wong percaya nih Yesus yang munggah swarga, yang mbok tekan sundul langit kok gak ngerti aku. Yang penting munggah Mi'raj. Lah kalau Nabi besar kita Nabi Muhammad, saksinya siapa? Tidak ada yang lihat. Ketika Nabi besar kita menembus 3 dimensi alam. Yang pertama adalah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ini adalah alam nasut, alam fisika, alam indrawi yang bisa dibuktikan dengan mata kepala seseorang. Ketika dikandani mau bengi Nabi Muhammad tekan Masjidil Aqsa, loh gak percaya telepon wong ning Masjidil Aqsa, omongin Nabi Muhammad wingi nang Masjidil Aqsa ana dangdutan karo eblek. Dijawab kalian, bener lo terbukti. Oh ya berarti bener sampai Masjidil Aqsa. Lah tapi ketika Nabi besar kita menembus dimensi kedua dari Masjidil Aqsa ke langit ke-7, sopo sing ngerti? Karena Nabi kita Nabi Muhammad hanya ditemani oleh malaikat Jibril, karena dimensi kedua adalah alam malakut, alame malaikat, gak ono menungso sing iso tekan kono. Yang mengantarkan hanya malaikat Jibril. Ketika menembus dimensi ketiga dari langit ke-7 menuju ke aras, alam lahu, alam ketuhanan, malaikat Jibril wae pamit, Nabi Muhammad wes yo aku ngeterke tekan kene tok, aku gak iso nembus ke dimensi ketiga. Karena apa? Karena aku wedi awakku gosong. Itu alam lahu, alam ketuhanan. Ndak ada satu orang pun, ndak ada malaikat yang bisa sampai menembus ke alam lahu kecuali dengan izin Allah. Tapi Nabi besar kita luar biasa, iso nembus sampai dimensi ketiga. Bali lo gawa oleh-oleh kuwi wae dalam perjalanan pulang menuju menyampaikan amanah sholat kepada umatnya, ketemu dengan para nabi, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, bahkan sampai Nabi Isa dan ketemu. Lah buktinya apa Nabi besar kita Nabi Muhammad sampai ke surga? Buktinya adalah para nabi yang menyaksikan. Ndak cuma murid, nek murid santri ya iso ngapusi, tapi ini mulutnya para nabi saya ngomong. Loh siapa yang ndak percaya? Karena peristiwa luar biasa seperti Isra Mi'raj tidak bisa diterima dengan akal kita. Otak kita terlalu kecil untuk memikirkan rahasia Allah. Peristiwa Isra Mi'raj harus diterima dengan iman. Bu? Otak kita terlalu kecil. Sekarang saya tanya, itu loh ada anak kecil, nek ono cah cilik ning kene nggih Bu nggih, uteke awake dhewe langsung mikir, alah ono cah cilik berarti mesti duwe bapak duwe ibu nggih napa mboten? Ana cah cilik mesti duwe bapak duwe ibu. Wonten mboten nang carui mriki ana cah cilik ngeti-ngeti metuntung ning kene gak duwe bapak gak duwe ibu. Wonten apa mboten? Mboten enten. Ketika ada kira-kira jenengan percaya napa mboten? Mboten percaya, ini otak manusia. Tapi ketika Allah yang berkehendak, apa yang tidak mungkin dilakukan oleh Allah? Ada kok. Seseorang yang tidak punya bapak, tidak punya ibu, dialah Nabi Adam. Ya napa mboten? Ada, karena Allah yang berkehendak. Ada ndak dicarui ini bocah duwe mak ning gak duwe bapak? Kata uwi bukane gak duwe bapak, ning bapake bancaan. Oke, bareng-bareng kok. ATM-nya satu, kartunya satu, ATM-nya banyak. Ini tapi bisa ndak ada anak kecil punya emak tapi ndak punya bapak? Bisa. Buktinya Nabi Isa punya ibu ndak punya bapak. Bisa karena Allah yang berkehendak. Gini apa mboten? Kula tak takon, Pak. Teng Carui mriki nek ana wong wedok nggih, durung duwe anak, durung duwe bojo, jenenge napa? Nona nggih. Nona nggih. Perawan nona nggih. Lah nek wong wedok duwe bojo ya duwe anak, jenenge napa teng mriki? Nyonya, nyonya nggih. Lah nek ana wong wedok duwe anak gak duwe bojo, jenenge napa? Nyah-nyoh. Nyah-nyoh, duwe anak gak duwe bojo, nyah-nyoh teng Carui. Nggih napa mboten? Naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan ketika saya tahu perjalanan Isra Mi'raj
luar biasa Bu. Ternyata begitu pentingnya sholat, begitu pentingnya sholat sampai harus Rasulullah sendiri yang kesana membawa menghantarkan kepada jenengan semua perintah untuk sholat. Napa mboten? Nek perintah ngibadah zakat Bu, ngibadah zakat niku perintahnya lewat nas. Napa mboten Mbak? Zakat niku perintahnya lewat nas. Nek perintah haji niku lewat wahyu. Nggih napa mboten? Lah nek perintah poso niku perintahnya lewat malaikat Jibril. Nggih napa mboten? Tapi Masya Allah ketika perintah sholat Bu, perintah sholat niki perintahnya langsung disampaikan Rasulullah kepada diri kita. Begitu pentingnya sholat sampai Imam Ghazali mengatakan bahwa sholat niku adalah rasul ibadah, sirai ibadah niku sholat. Menungso gak duwe tangan gak duwe sikil iso Bu disebut menungso karena isih duwe sirah. Begitu pentingnya sirah. Tapi menungso lengkap duwe tangan duwe sikil gak duwe sirah, wes gak iso disebut menungso, disebutnya demit setan. Nggih napa mboten? Tapi nggih ngomong-ngomong tentang setan nyun pangapunten. Sing setan Bu niku ana setan sing apik, ana setan sing elek. Nggih. Setan sing apik contone pocongan, gendruwo, wewe gombel, kuntilanak, nggih, tuyul niku jenis-jenis setan sing apik. Kok menelengi aku? Ya memang apik kok. Saya tak takon karo jenengan. Jenengan gak tahu sholat, gak tahu menyebut asma Allah. Bali wengi iki ngaji, jenengan sing gak pernah sholat, gak pernah ngaji yo gak pisan-pisan iki. Bali kono. Bali dhewe mlaku dhewe ketemu pocongan, yakin lambemu langsung muni A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Saking wedine kuwi jenenge setan sing apik, iso ngelingke menungso karo sing gawe urip. Ya napa mboten? Tapi setan sing elek adalah setan yang merasuk ke dalam tubuh manusia, sing tukang provokator, sing tukang mengadu domba. Ini adalah setan-setan yang jelek. Ya napa mboten? Sinten bentuke menungso. Bentuke menungso. Awake dhewe niki sing males salat niki setan niki Bu. Monggo para setan yang saya hormati. Oke, Masya Allah nggih Bu. Perintah sholat saja kadang kita abaikan. Nyuwun pangapunten Bu. Teng mriki do sholat napa mboten? Sholat nggih. Alhamdulillah Pak. Karena betone awake dhewe karo kethek niku tipis. Kethek mangan awake dhewe mangan. Kethek garuk-garuk awake dhewe ya tukang garuk-garuk. Kethek doyan kacang lo awake dhewe ngungkuli le doyan. Nggih napa mboten? Bedamu karo kethek napa? Nek kethek mboten salat, nek awake dhewe salat. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nggih, dadi mangke dalu ibu-ibu, jenengan diambung bapak, bapak mboten nate salat, kok ngambungi padha karo diambung. Rungokno Pak. Nggih. Bapak nggih kados niku mangke dalu jenengan ngresake ibu. Ibu mboten nate salat kok diitik-itik. Padha karo ngitik-ngitik. Keteke ngaku dhewe, Pak. Mugi-mugi bali pengajian doa Allahumma. Allahumma. Bu, ngapunten. Nek wong salat niku mesti Islam. Nggih napa mboten? Wong salat niku mesti Islam. Tapi wong Islam durung mesti sholat. Wong sholat mesti duwe ilat. Tapi pangapunten, wong duwe ilat durung mesti sholat. Asu kaya duwe ilat ning ora sholat. Pitik duwe ilat Bu ning mboten sholat. Dadi jenengan duwe ilat kok gak gelem sholat, tandane jenengan balane. Ya sakarepmu asu ya kena, pitik ya kena kok. Milih. Ngapunten niki kula ngaji rada kasar, wong kadang dikasari wae gak mudeng kok. Pangapunten Bu. Pertama kali saya jadi orang Islam tanggal 20 Desember tahun 2008.
saya diislamkan di Masjid Istiqlal Jakarta, dan ini adalah bukti Islam saya yang dikeluarkan dari Masjid Istiqlal Jakarta. Jadi saya di sini bukan penyusup, ye. Saya di sini Islam luar dalam. Bahkan saya katakan saya adalah anggota ISIS, istri solehah, idaman suami. Ketika saya jadi orang Islam, terus terang Bu, pertama kali saya bingung. Saya modal jadi orang Islam hanya 2 doa yang saya ngerti. Pertama syahadat, kedua Al-Fatihah. Liyane dongo aku gak mudeng. Apa yang saya lakukan? Saya ke masjid, cari kiai, cari imam. Aku gak milih kiai, gak milih imam. Pokoknya di mana ada kiai atau imam tak tekani. Saya mau makmum. Tapi ternyata masjid itu berbeda dengan gereja. Kalau di gereja 24 hour, Pak, ngerti pora? Desa kok 24 jam romo pastor standby di dalam gereja menunggu umatnya datang. Ini gereja. Tapi ternyata kalau di masjid bedo. Angger bar salat rampung, kiai bali dhewe, jamaah bali dhewe, masjid ditinggal kosong melompong gak ono wong. Betul? Aku tingak-tinguk gak ketemu kiai, gak ketemu imam. Tapi kadang saya mikir, masjid-masjid yang ada di Indonesia ini, Pak, luar biasa. Tukang-tukang bangunan yang bangun masjid di Indonesia ini lebih hebat-hebat, lebih top-top, lebih jempol-jempol daripada tukang-tukang bangunan yang bangun Masjid Nabawi. Aku bisa ngomong ini, mergane aku pernah tekan kono. Pripun mboten hebat? Tukang-tukang yang bangun masjid di Indonesia iki pintere pol-polan, bangun masjid cilik nggo salat omber kok. Bangun masjid cilik nggo salat ki ora sesean omber, malah iso slonjor barang kok. Ora hebat, desainnya bagus. Lah teng Nabawi masya Allah Bu, masjidnya wis wedene pol-polan, nggo salat niku seseane pol. Ora goblok tukange. Masjid gede kok nggo salat kok sesean banget. Masya Allah. Ketika saya baru belajar sholat, saya datang ke masjid cari kiai, tapi ternyata saya tidak ketemu kiai, nggak ketemu tuh imam. Alhamdulillah, karena saya mikir, saya sadar diri bahwa saya sudah syahadat, berarti saya sudah jadi orang Islam. Gini apa betul? Ketika saya jadi orang Islam, saya punya kewajiban yaitu sholat. Gini apa betul? Saya datang tidak ketemu imam, saya mikir wes daripada ketinggalan waktu sholat, aku sholat caraku dewe. Karena saya takut ketinggalan waktu sholat. Saya wudhu, saya gelar sajadah. Saya mikir aku kudu sholat dewe, karena tidak ketinggalan waktu sholat. Nek gayane sholat kan aku mudeng, cuma bacaannya sholat sing aku gak mudeng. Nek baca gayanya saya ngerti, jengang-jengingnya aku ngerti. Gaya sholat ada berapa Bu? Gaya sholat ada berapa Bu? Saya ketahuan tadi wong Islam gak ngerti gaya sholat. Masya Allah. Gaya sholat ada 5. Yang pertama adalah berdiri. Berdiri adalah lambang taat, tiru malaikat, diperintah rawani debat. Ketika tangan mengangkat Allahu Akbar, kita benar-benar berserah kepada Allah yang maha besar. Nek Allah besar berarti awake dhewe cilik. Makanya wong Islam nek sholat ora kena sombong, senajan rukumu anyar. Wong wedok cok kemayu ruku anyar pingin men kancaku ngerti nek ruku kowe iso mambu toko. Le sholatmu bat mabit. Bismillah. Niku malah mboten sapa meneh sing nganggo gelang 10. Pamer takbiratul ihram. Allahu Akbar. Kerincing. Ngono wae sempet-sempete nglirik kancane, kayane kancaku urung krungu, kayane tak baleni aku etok-etok urung konsentrasi. Baleni meneh Allahu Akbar. Kerincing meneh. Kancane pekeli, "Ya aku wis krungu sepisan wae." Masya Allah, niku malah mboten sah. Nggih Bu nggih. Gaya salat yang kedua adalah rukuk. Rukuk adalah lambang menghormat.
Kenapa awake dhewe perlu menghormat? Karena awake dhewe rumangsa to wis dikeki nikmat, kedep, ambegan, angop, ngentut. Ora bayar karo Pak Lurah. Nggih napa mboten Pak Lurah? Lha mosok awake dhewe kalah karo kewan. Kewan mawon lho Bu dikeki nikmat langsung syukur. Sapi ya dikeki mangan karo majikane langsung. Iya. Alhamdulillah. Sapi niki. Kodhok dikeki banyu udan, ukur langsung. Begitu udan teko kodhok muni Wallahu ahad. Wallahu ahad. Wallahu ahad. Ki kodhok tawon dikeki iso miber kali Gusti Allah mawon syukur. Jenengan krungune tawon nameng ngeten to. Boten niku tawon tesih zikir. Zikire tawon Allah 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 Allah. Mboten percaya cekel cek siji tempelke kupingmu mangga. Ya Allah, tenan Allah. Ha mosok jenengan kalah karo kewan. Gaya salat yang ketiga adalah sujud. Sujud adalah lambang mohon ampun. Kenapa kok kudu bathuk sing mbok jebleske? Kenapa kok duduk sikut? Karena bathuk ini adalah provinsi dosa manusia terbesar berawal dari sini. Utek nyolong, utek ngapusi, utek rasan-rasan, utek nyelatu bojo, utek ngerebut bojone tanggane, Pak. Nggih. Ini dari sini. Makane kon sujud, jebleske bathukmu men kelingan dosamu, jaluk ngapura karo sing gelar jagat. Nggih. Karena ketika kita mempunyai banyak dosa, awak dhewe isih gelem salat, isih gelem sujud, insyaallah Bu, dosane awak dhewe niki resik. Allahumma. Niki mudeng napa mboten? Wong gayane wong ngaji kan dhewe-dhewe Bu, ana sing mau sepaneng mendeleng. Ning senajan sepaneng mendeleng blas gak mudeng yakin. Ana sing guyang-guyu. Ning senajan guyang-guyu padha gak mudenge. Niki men mudeng kula tak praktek nggih. Praktek nggih Bu nggih. Ngeten. Sik jenenge menungso, kabeh menungso niku mesti duwe dosa. Nggih napa mboten? Pertanyaan saya persingkat, saya sederhanakan. Pak Lurah, mohon dilihat warga jenengan semua nggih. Wong sakmene akeh. Sapa sing durung tahu ngrasani Pak Lurah? Tunjuk jari. Lho kok gak ono? Berarti wong sakmene akeh wis do ngrasani jenengan kabeh Pak Lurah. Iki kan dosa Bu, nggih napa mboten? Niki dosa ning mboten ketara, makane jenengan bolan-baleni terus, nggih napa mboten? Jangan kan Pak Lurah, wong sakmene sapa sing urung tau ngrasani kiyaine, tunjuk jari. Lho gak ono kiai we wong apik wis dirasani kok. Masya Allah, niki dosa tapi mboten ketara, makanya dibolan baleni, nggih napa mboten? Tapi ketika dosa itu kelihatan, kula praktek nggih. Menungso niku gembol dosa kados niki Bu. Niki menungso kabeh menungso gembol dosa kados niki. Nggih, dosane digembol terus. Teng pundi-pundi dibetok, nggih. Mlaku-mlaku ya digawa. Alhamdulillah awake dhewe dikei hidayah kon dadi wong Islam. Diperintah sholat. Allahu Akbar. Dosane kelong napa mboten? Kelong napa mboten? Endi kelong wong isih tak gembol kok ngomong kelong. Dereng kelong nggih. Ning alhamdulillah awake dhewe dikei hidayah ken rukuk. Allahu Akbar. Kelong mboten? Wes kabeh durung derek. Awake dhewe diperintahkan sujud. Allahu Akbar. Entek napa mboten? Telas napa mboten Bu? Ya entek resik nggih napa mboten? Ini adalah lambang ketika awake dhewe duwe dosa, awake dhewe isih gelem sujud salat, insyaallah dosane awake dhewe dienteki. Allahumma. Gaya sholat yang keempat adalah duduk. Duduk adalah lambang mohon berkah, jaluk rezeki karo Gusti Allah, ojo karo dukun. Gini apa mboten? Gaya sholat yang kelima adalah salam.
Salam adalah lambang kemasyarakatan. Wong nggih Bu nggih, nek duwe rejeki niku kon kelingan karo tangga kiwa tengene. Aja dipangan dhewe, aja diuntal dhewe, ndak cepet mlebu rumah sakit. Nggih napa mboten? Sing jenenge sedekah niku iso nggo ndawake umur. Allahumma. Jenengan duwe pitik loro niki, siji ngendokan, siji mboten nate ngendok. Kira-kira sing disembelih di opor ayam niku sing ngendok napa sing mboten ngendok? Sing mboten ngendok. Sing ngendok eman-eman nggih napa mboten? Awang bojomu nyekel sing ngendok kowe bengak-bengok. Pak, aja sing kuwi Pak, kuwi ngendokan, kae bae sing ora ngendok. Goblok. Ya Allah, gara-gara ndok pitik mawon bojot goblok-gobloke. Nggih napa mboten? Demikian juga menungso Bu, pitik mawon sing ngendokan pitik sing metuan uripe slamet, apa meneh menungso? Menungso gelem sedekah, gelem santunan, gelem bantu masjid, insya Allah malaikat Israel ajeng nyabut nyawane jenengan, dipenging kali Gusti Allah. Israel aja sing kuwi kuwi sedekahe akeh kae sebelah kono ana sing ora tau sedekahe, sing dicabut nyawane kali malaikat Israel sing gak tau sedekah. Allahumma. Dadi ketika jenengan duwe iman, duwe kuping nggih Bu, wonten berita musola membutuhkan dana untuk pembangunan niki. Nek imane urip, iman urip niku padha karo nek lampu urip. Lampu angger sehat diceklek saklar niku murup, jadi napa mboten? Tapi lampu bodol rusak diceklek oklek saklar ya tetep wae mati, nggih napa mboten? Jenengan mireng musola membutuhkan dana untuk pembangunan. Nek jenengan duwe iman, imane kuat, kerentek toke sing paling gede jebret 100.000. Syukur-syukur tak juta, alhamdulillah nggih. Iki nek imane urip. Begitu mendengar kata Allah melalui musola ini membutuhkan santunan, membutuhkan perbaikan bangunan, dibutuhkan dana. Jenengan duwe iman langsung iki iman sing urip nggih. Nek iman mati tekani wong musola, kiai teko nggawa map, anake dijawlehi, Pak Kiai teko men njaluk sumbangan, wis ngomong ibu ora ono ya, ibu ora ono, pokok men ngomong ibu ora ono. Anak begini, le ibu enten, sanjange ibu mboten enten. Masya Allah, niki iman sing rusak, iman sing mati, nggih Bu nggih. Monggo para petugas infak, di mana infak ini akan diperuntukkan untuk pembangunan musola, silahkan bergilir membawa kerdus. Saya mau lihat seberapa jauh iman jenengan urip, seberapa jauh iman jenengan itu padang gemerlap. Kerduse wiri kerduse njaluk diiseni, sing iseni akeh rejeki, gak ngiseni tak dongake. Nah jenengan dhewe lho, monggo petugas silahkan tak baleni meneh. Kerduse wirawiri kerduse njaluk diiseni, sing akeh rejeki, gak ngiseni tak dongake mati. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kerduse keluyuran
kerdu sing ngajak golek ganjaran, sing ngiseni disayang pangeran, gak ngiseni balane. Salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ketika saya baru pertama bisa sholat, saya tidak tahu bagaimana bacaan sholat. Apa yang saya lakukan, Bu? Saya tidak ketemu imam, tidak ketemu kiai. Saya sholat caraku dewi. Allahu Akbar sahadat, Allahu Akbar al-Fatihah, Allahu Akbar sahadat meneh tekan salam. Isi sholat pertama saya hanya sahadat be al-Fatihah tok. Sopo kondo gak sah? Sah saja nggih Pak Kiai. Sah karena saya belum bisa, saya belum belajar, ndak masalah. Jadi ndak ada warga Carwi gak gelem sholat mung gara-gara mung aku ra iso. Lho nek ra iso ya sak-isamu, sing penting gelem belajar. Nggih napa mboten? Tapi saya ndak mau bodoh berkepanjangan. Saya sowan bunyai jaluk diajari carane sholat sing bener dongane sholat. Alhamdulillah dasare wong pinter Pak, cepet mudeng. Begitu adzan berkumandang saya masuk kamar mandi, masuk kamar mandi wudu, lalu masuk kamar sholat tak kunci. Kok nganggo dikunci ngopo Bu Ita? Karena aku wedi bojoku karo anakku ngerti. Tapi ternyata suami saya mengamati, iki angger masjid bengok-bengok, kowe kok mesti mlebu kamar ki ngopo? Diintip. Begitu diintip suami saya bengok. Oh alah mah Cino gemblong. Aku sholat wae diomong Cino gemblong, Bu. Rasanya sudah deg-degan. Sampai saya keluar kamar, saya dikhotbahi sama suami saya. Mah, kowe iki wong pinter, kowe iki sarjana, ngopo kowe dadak sholat madhep kiblat? Bumi kita itu bulat, muter-muter madhep ngendi wae Gusti Allah ketemu ning kono-kono wae. Saya ndak terima, saya ambil Injil. Karena suami saya ndak percaya Quran, saya ambilnya Injil. Saya buka di hadapan suami saya. Pak, aku sholat madhep kiblat, sing kongkon Injilmu. Di dalam Injil ada tertulis dengan jelas, sujud dan berdoalah kepadaku sesuai dengan arah baitku yang kudus. Ono arahe, ora sembarangan arah oleh. Suami saya langsung kaget, kok aku dadi pinter. Dia tanya lagi, loh mah, omongmu mbiyen wong Islam ki wong goblok. Lah wong sing ngentut silite kok sing diraupi raine. Lah kok kowe malah ketularan dadi wong goblok. Saya ndak terima. Saya ambil Injil, saya buka kembali, saya ngomong kepada suami saya, "Pak, aku sholat nganggo wudu sing kongkon Injilmu. Di dalam Injil ada tertulis dengan jelas, basuhlah dulu tangan, kaki, dan mukamu jika engkau hendak sujud dan berdoa kepadaku." Diwaca to sing cetha iki lho, ana tulisane sing kon basuh apa? Tangan, kaki, muka, ora ana silit. Suami saya tambah marah. Ya manggil anak-anak saya, lihat, mamahmu lagi gila, mamahmu lagi kerasukan setan, kamu jangan pada ikut-ikutan. Anak saya mulai demo, marah pada saya. Belum cukup itu, suami saya ini telepon mami saya, "Mi, ternyata Mi, Ita sekarang sudah bukan orang gereja, sekarang sudah jadi pengikutnya Muhammad." Saya dipanggil pulang sama mami saya,
Di depan mami saya tanya pada saya, panggil saya Ii karena Idi Hansen. Mami dengar kamu sekarang sudah jadi orang Islam, wani jawab mung cengengesan. Bukan saya takut diantemi mamiku, saya ketakutannya satu, Pak. Wedi dicorek teko daftar ahli waris karena bapak mbokku sugih. Begitu saya cengenges, mami saya bilang lagi begini, kalau mami sampai tahu kamu jadi orang Islam, mami sudah tidak lagi mau pergi ke gereja. Mami malu punya anak seperti kamu. Aku langsung yes, bener Mi, mendingan mami nggak usah ke gereja, mendingan ra gereja, ra masjid, ra kerja, ra duit. Mamiku tambah ngamuk, Pak. Alhamdulillah ketika mami saya marah, saya dipanggilkan Romo dari Wamena datang ke rumah saya. Sampai di rumah saya tanya sama Romo saya, pastor saya, Romo ngapain kesini malam-malam? Apa jawab Romo saya? Dia bilang gini, jelas saya ada di sini karena saya mendengar di sini ada domba yang hilang. Aku dipadake wedhus. Mohon maaf kalau ada kiai, bunyai, ustadzah khotbah ceramah, SK kita sebagai orang Islam adalah lakum dinukum waliyadin, laikrafitin. Islam tidak boleh memaksa. Kewajiban kita hanya menyampaikan, nih loh ada agama yang baik, perkara kowe gelem alhamdulillah, ora gelem ora masalah, ini Islam. Tapi mohon maaf apabila ada seorang pendeta atau pastor khotbah ceramah, SK mereka ada di Injil Matius, dikatakan pergilah ke seluruh dunia, carilah domba yang sesat dan baptislah dia demi nama Bapa, Putra dan Roh Kudus. Kon golek wedhus kesasar. Siapa domba yang sesat itu? Kita yang tidak mengakui Yesus Kristus sebagai Tuhan dianggap wedhus kesasar. Dadi nek ana wong Islam kok gelem dijak lunga gereja mung gara-gara Indomie, Supermie, pakaian bekas, nggih, kuwi tandane wedhus tenanan. Nggih napa mboten? Alhamdulillah Romo diskusi kitab dengan saya ndak menang. Saya debat 3 jam dengan Romo. Romo ndak menang diskusi dengan saya. Romo pulang dengan sejuta kekecewaan karena Romo tidak berhasil menemukan domba yang hilang. Ketemune wedhus sing pinter, Kang. Akhirnya saya nyaman menjadi orang Islam. Saya pakai jilbab. Saat itu juga saya pakai jilbab dan tidak pernah tak lepas. Tidak ada satu orang pun boleh melarang saya jilbaban, termasuk orang tua saya, suami saya dan anak-anak saya. Saya nyaman jadi orang Islam pakai jilbab. Bahkan ketika saya ketemu dengan kiai agak muda, kiainya bilang begini, Bu Ita, kalau seorang Nasrani pindah ke agama Islam, semua dosamu ini diampuni, kamu bagaikan bayi yang baru lahir. Saya seneng, berarti dosaku entek, gini apa mbak? Tapi giliran aku ke kiai rada tua, kiainya ngomong begini, setiap hari kamu bikin dosa dan Masya Allah dosamu ini besar sekali. Saya tanya, iki pikir aku mikir iki kiai tua iki kok sentimen ya karo aku. Lho sing enom lo ngomong dosaku entek, kowe sing tuwek kok ngomong dosaku akeh. Saya tanya, kenapa Pak Kiai? Loh, kalau malam hari kamu kikuk-kikukan sama suamimu yang belum Islam, hukumnya sama dengan zina. Dan zina di dalam Islam adalah dosa besar. Betul Pak I? Betul. Saya langsung delek-delek Bu. Gimana saya ndak delek-delek Pak? Aku duwene siji tok kuwi kok gak oleh. Saya sambat pada Allah, ya Allah, aku dadi wong Islam pingin ngresi dosa. Kenapa kok dosaku malah tambah akeh? Soalnya aku modele rada doyanan. Alhamdulillah Allah memberikan petunjuknya pada saya. Suatu saat saya pulang dari tempat kerja, saya memergoi suami saya lagi kikuk-kikukan sama pembantu saya. Loh kowe kok malah guyu, aku sedih kok kowe guyu. Itu sing guyu aku ngerti uteke mikir wah ayune kaya ngono kok kalahi karo pembantu ngono to.
beno. Ketika melihat keadaan seperti ini, saya minta cerai dari suami saya. Apa jawab suami saya? Kowe njaluk cerai karo aku gak masalah, aku golek wong wedok model kaya kowe iki gampang. Tapi nek kowe cerai karo aku, bondo nggo aku, anak telu gowo kowe kabeh. Saya sepakat. Saya pergi dari suami saya hanya membawa 3 orang cewek anak saya yang masih jadi aktivis gereja, plus uang 600.000 untuk kontrak di rumah yang saya tempati. Rasane nelongso Pak. Setiap malam saya tahajud, saya sambat pada Allah, ya Allah, kenapa ketika aku masuk jadi orang Islam ya Allah, kenapa ketika aku berjuang demi namamu ya Allah, berdakwah demi namamu ya Allah, orepku ora tambah kepenak, orepku ora tambah nyaman, orepku ora tambah seneng, tapi aku tambah rekoso, nelongso, kaya ora duwe sapa-sapa Bu. Saya sambat kepada Allah, saya curhat, apakah ini agama yang engkau ridhoi ya Allah? Aku gak kuat dadi wong Islam model kaya ngene ya Allah. Tapi alhamdulillah Allah sayang pada saya. Suatu saat saya tahajud, saya dibukakan firman oleh Allah, dikatakan di dalam firman-Nya, jangan kamu mengaku dirimu beriman jika Allah belum mengujimu. Saya semangat lagi Pak. Berarti ini adalah ujian saya dan saya harus lulus ujian. Saya jalani masa-masa sulit saya, alhamdulillah. Saya berdakwah di jalan Islam, sementara 3 orang cewek anak saya masih jadi aktivis gereja. Rasanya nelongso, tapi gak masalah, karena Islam tidak boleh memaksa. Alhamdulillah, Allah tidak pernah tidur. Zamannya Ayu Ting Ting, saya dipertemukan Allah dengan seorang bujang Ting Ting. Loh, bujang ini jatuh cinta sama saya. Dia ngelamar saya, tak tanting, kowe bujang kok ngelamar rondo anak telu, opo kowe gak rugi? Apa jawab bujang ini? Dia katakan, aku adalah laki-laki paling beruntung di dunia. Kenapa? Beli 1 dapat 4. Alhamdulillah, akhirnya saya menerima lamarannya, kami pun menikah. Alhamdulillah, alhamdulillah suami saya bisa menjadi imam yang baik dalam keluarga saya. Saya selalu dibimbing untuk sholat jamaah ke masjid, pulang sholawatan, masuk mah mengucapkan salam. Hal ini ditonton oleh anak-anak saya yang masih jadi aktivis gereja. Anak saya yang tadinya berpikir bahwa Islam itu jahat, Islam itu teroris, berubah menjadi ternyata Islam itu indah, ternyata Islam itu harmonis. Ketika saya sholat di jamaah di masjid ketinggalan, saya sholat berjamaah dengan suami di rumah. Hal ini diintip sama anak saya. Ketika anak saya ngintip saya selesai sholat, anak saya mendekati saya, dia bertanya, mama, ternyata mah orang Islam itu romantis. Saya tanya, kamu tahu dari mana kalau Islam romantis? Taulah mah, kalau mama sholat sama papi di rumah, aku ngintip, aku ngerti mah. Setelah mama selesai sholat, mama nengok kanan gak ada orang, nengok kiri gak ada orang, mama langsung cium tangannya papi kan. Nanti ketika mama cium tangannya papi, papi langsung nyium batuknya mama kan. Ternyata mah Islam itu romantis mah. Saya tidak pernah memaksa anak saya jadi orang Islam. Tapi alhamdulillah berkat para alim ulama doanya, berkat para jamaah saya pulang dari tempat kerja, 3 orang cewek anak saya sudah ngadang di tengah jalan. Mama, tunggu dulu mah. Ngapain? Mah, antar kita ke pasar mah. Ngapain ke pasar? Mah, beliin aku mukena, beliin aku sajadah mah. Nanti sore aku pingin sholat bareng mama di masjid. Saya antar ke pasar, beli mukena, beli sajadah. Sampai di rumah anak saya tanya, mama, nanti sholatnya di masjid caranya gimana? Saya bilang, gak usah nanya, yang penting kamu modalnya lirik kanan kiri, wonek nguatek melu ngatek, jengking melu jengking, jako melu jako, beres.
Anak saya nekat. Wadzan berkumandang masuk masjid jejer kancane pede aku mesti iso meng lirak-lirik tok. Begitu keluar dari masjid dia marah sama saya. Mama ini ya malu-maluin aku. Kenapa malu? Mama tadi pesennya lirik kanan kiri. Aku ya lirik kanan kiri, neng aku tambah bingung. Kenapa bingung? Waktu aku duduk mah aku lirik sebelah kananku mah tangannya begini terus mah. Begitu aku ngelirik sebelah kiri tangannya begini-begini. Mama nggak ngasih tahu aku yang benar yang mana. Saya tanya, lah kamu tadi gimana? Aku tadi bingung, makanya tadi tak kombinasi mah kadang begini gini. Wis gak apa-apa, yang penting gak ngene-ngene ae. Alhamdulillah yang ingin saya sampaikan, Bu, jangan kita berharap anak-anak kita bisa khotmil Quran, bisa baca Quran, bisa sholat. Kalau kita sebagai orang tuanya tidak bisa memberikan uswatun hasanah yang baik untuk anak-anak kita. Ini apa betul? Saya tidak pernah memaksa anak saya, tidak pernah menasihati anak saya kamu harus jadi Islam, kamu harus jadi Islam. Tapi biarlah mereka melihat bagaimana keseharian kita. Alhamdulillah anak saya berislam dengan sendirian tanpa paksaan. Karena anak-anak zaman sekarang tidak butuh nasihat. Bagaimana kita akan menciptakan generasi yang Qurani kalau di rumah tangga kita aja bentuknya seperti kebun binatang. Bapak Bali, ibune ning jero omah karo anake. Saya nak ya, tak bukai kae lho, kethek Bali. Aking jengkele bapake Bali kewengen dionekke kethek. Begitu kethek dibuka, kethek ngamuk. Bedes tenan kowe. Buka pintu suwi temen. Loh, anak krungu mikir, oh tiba bapakku kethek, mbokku bedes. Berarti aku munyok. Makanya jangan salahkan ketika anak kita jadi munyok-munyok yang nakal karena kelakuan orang tuanya. Makanya Rasulullah berpesan kepada wong lanang, kowe nek bali nang omahe wong wedok, uluk salam. Nek perlu bojomu disanjung. Ini pesan langsung dari Rasulullah. Dicontoni karo Rasulullah ketika pulang ke rumah istrinya, Rasulullah selalu uluk salam, assalamualaikum ya Humairah. Bojone disanjung. Seneng boten Bu jenengan nek bapak ngeti-ngeti konten assalamualaikum ya istriku yang cantik. Seneng boten jenengan? Senajan jenengan boten ayu diomong ayu seneng kok dihapusi seneng kok. Iki napa mboten? Ning bojomu kaya ngono gak? Bojomu kaya ngono gak? Gak. Aku yang ngerti modele Muhammad wong Tarwi. Urung tekan ngarep pintu wis bengak-bengok. Bu, buka Bu. Buka. Budek apa ya? Lah. Jangankan nyanjung malah budek-budeke bojo. Ning aku ya gumon, budek-budeke kok bengi ya gelem kelon karo wong budek. Ini pun dicontoni sama Humairahnya Bu. Ketika Humairah lagi masak di dapur mendengar salam dari Rasulullah, dia langsung lari meninggalkan gorengannya, membuka pintu untuk Rasulullah dan menjawab salam Rasulullah dengan sopan. Waalaikumsalam ya Rasul. Candak tangannya cek ya Bu. Anyes mboten Mbak nek ibu kados niku Mbak? Anyes mboten? Anyes. Ning Humairahmu kaya ngono gak? Blas. Bapake Bali. Eman-eman tempene delokne mateng ndak gosong lah wong nek duit blonjo we pas-pasan. Begitu bojone tambah banter. Bu, buka Bu. Mbok sabar wong kek urung mateng lo delok neng ngenteni sedelok si kenapa batin. Begitu bojone tambah seru sing bengok. Bu, buka. Langsung Humairahmu Pak gak nganggo melayu, online dari dapur. Ora dikancing. Masya Allah. Bagaimana anak kita akan jadi generasi yang islami model orang tuanya seperti ini? Anak tidak butuh nasihat Bu. Anak zaman sekarang butuh perilaku yang nyata dari kedua orang tuanya dan orang-orang yang terdekat dengan dirinya. Kalau kamu merasa tidak bisa didik anakmu, titipkan di pondok. Ini lebih bagus.
Aku ae rumangsa aku gak pinter Qur'ane. Anakku tak titip ke pondok, malah dia pingin hafal Quran. Alhamdulillah 1,5 tahun sudah hafal 3 juz, padahal dadi wong Islam kayak 2,5 tahun. Alhamdulillah, ini pilihan tepat. Anak tidak butuh nasihat. Jangankan anak-anak, kita saja yang sudah kawak-kawak Bu, kita ini lebih tertarik dengan apa yang kita lihat daripada apa yang disampaikan kiaimu kok. Gini apa betul? Yang tidak percaya, mari saya pandu. Siapa yang ingin merasakan cinta kasih Allah Subhanahu wa taala kepada diri kita malam hari ini, angkat tangan kanan jenengan tinggi-tinggi. Semuanya angkat tangannya tinggi-tinggi. Semuanya angkat tangan kanan jenengan tinggi-tinggi. Semuanya goyangkan sekuat mungkin. Kuat mungkin, jenengan akan saya hipnotis. Ikuti apa yang saya katakan. Ikuti apa yang saya katakan. Pegang dagu, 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 pegang dagu. Kapan dagumu pindah nang bathuk? Ini bukti nyata bahwa dirimu lebih terkesan dengan apa yang dilihat daripada apa yang saya perintahkan. Gini apa mboten? Aku ngene kak ngelapi keringet. Kenapa melu-melu ngene? Malah lo ana sing wis ngene, daku. Apa? Iki lho kae iki. Masya Allah. Ini bukti nyata nggih Bu nggih, bahwa kita lebih terkesan dengan apa yang kita lihat daripada apa yang kita sampaikan. Monggo malam hari ini kita bulatkan tekad, bulatkan niat kita untuk memperbaiki amal baik kita, akhlak kita, terutama ibadah sholat kita. Insya Allah nek sholatnya api, semua amaliyahnya akan menjadi baik. Tapi nek sholatnya rusak, semua amaliyahnya menjadi rusak berantakan. Monggo kita tutup pengajian ini dengan doa. Insya Allah sing doane paling ikhlas, insya Allah dia akan mempersiapkan surganya sendiri. Karena ngaji tanpa ditutup kali doa, insya Allah jenengan kaya kenduran gak nggawa selamatan, gak nggawa berkat. Insya Allah mari kita pandu untuk mengkoreksi diri kita sebelumnya. Monggo kita merenungi siapa diri kita. Insya Allah nanti kita pulang akan berbekal untuk memperbaiki atine awake dhewe. Allahumma Allahu Akbar. Monggo kita tutup pengajian ini dengan doa. Insya Allah sing tungane paling ikhlas, insya Allah inilah surganya kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamda yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, kita semua yang berkumpul di tempat ini ya Allah, memohonkan doa untuk orang tua kami ya Allah. Ampunilah dosa kedua orang tua kami ya Allah. Engkau tahu ya Allah bahwa kami menjadi seperti ini saat ini karena mereka ya Allah. Engkau tahu betapa berat perjuangan orang tua kami untuk kehidupan kami ya Allah. Cucuran keringat dari kedua orang tua kami ya Allah, mereka lakukan semata-mata hanya untuk kebahagiaan kami ya Allah. Ya Allah, jangan susahkan kehidupan orang tua kami di dunia dan akhirat ya Allah, karena mereka telah lelah dalam mengasuh kami, dalam membesarkan kami ya Allah. Jagalah lisan kami ya Allah, agar lisan kami tidak menyakiti orang tua kami ya Allah. Untuk orang tua kami yang sudah di alam kubur ya Allah, jangan siksa mereka ya Allah, jangan mereka diazab ya Allah. Jadikanlah kubur mereka adalah taman surgamu ya Allah. Jadikanlah amal baiknya adalah sahabat-sahabatnya ya Allah. Kami menjadi saksi ya Allah bahwa kedua orang tua kami adalah orang-orang yang luar biasa dalam kehidupan kami ya Allah. Jika suatu hari nanti Kau benar-benar selamatkan kami ya Allah,
Kami hanya ingin dipertemukan oleh kedua orang tua kami ya Allah. Jangan biarkan kami terpisah dari orang tua kami oleh jurang api neraka-Mu ya Allah. Selamatkanlah mereka ya Allah. Dan jika orang tua kami masih hidup ya Allah, ajarilah kami untuk memberikan kasih sayang dan perhatian yang lebih dari yang biasa kami berikan kepadanya ya Allah. Jagalah lisan kami agar kami tidak berkata kasar kepada orang tua kami ya Allah. Ya Allah, ampunilah kami ya Allah. Ya Allah, Engkau yang memberi kami makan ya Allah, memberi kami minum ya Allah. Dan Allah lah yang memberikan kantuk kepada diri kita ketika kita lelah, memberikan kita tempat berteduh ketika kita panas dan kehujanan. Dialah Allah yang memberikan kita ilmu, memberikan kita ilmu agar orang lain menghargai diri kita. Tapi kita tidak pernah menyadari bahwa nikmat yang ada pada diri kita gunakan untuk mengkhianati Allah. Dialah Allah yang menutupi aib-aib kita. Dialah Allah yang menutupi kebusukan kita. Dialah Allah yang menutupi kekurangan kita, sehingga orang lain masih mau menghargai diri kita, sehingga anak-anak kita masih menghormati kita. Andai kata Allah membeberkan siapa diri kita yang sebenarnya, andai kata Allah mau membeberkan kebusukan kita, aib-aib kita, niscaya penghinaan orang kepada kita pun sesungguhnya masih lebih baik daripada kehinaan kita yang sesungguhnya. Sayang, kita sering menipu pada diri sendiri, bersembunyi di balik penampilan, bersembunyi di balik jabatan, bersembunyi di balik harta kita, padahal kita tahu betapa busuknya diri kita yang sesungguhnya. Astagfirullahaladzim. Andai saja tubuh kita ini adalah milik kita, cegahlah untuk tidak menjadi tua. Tapi kita tidak akan pernah bisa, bahkan untuk mencegah satu uban pun kita tidak akan pernah sanggup. Andai kata hidup kita ini milik kita, jangan biarkan nyawa ini tercabut, tapi kita tidak akan sanggup. Mana ada manusia yang hebat, sehebat apapun manusia, akhirnya menjadi makanan ulat dan cacing. Orang sekaya apapun, akhirnya binasa, tidak akan pernah bisa membawa hartanya. Setinggi apapun kedudukan kita, akhirnya menjadi penghuni tanah, berteman dengan belatung. Kita hidup hanya sekedar mampir. Saudaraku, mau pulang kemana diri kita? Apakah kita akan tersesat dengan sia-sia tanpa guna dan hanya binasa begitu saja? Astagfirullahaladzim. Ya Allah, hari ini anak-anak kita kadang gagal kita suruh sholat jam 12 siang, mereka masih di sekolah. Hari ini kita gagal menyuruh anak-anak kita untuk duha. 12 tahun dia sekolah tidak mengenal duha, karena tidak semua madrasah memerintahkan muridnya untuk duha. Anak-anak kita gagal untuk suruh tahajud, karena terkadang kita kasihan, kita sayang untuk membangunkan tidurnya yang pulas. Tentunya kita bisa berharap bertemu dengan Rasulullah, tentunya kita berharap bisa menatap wajah Rasulullah. Marilah kita benahi iman kita dengan kita pupuk ketakwaan kita, dengan melunakkan hati kita. Ya Allah, yang kemarin masih sering pergi ke tempat maksiat, mari istighfar. Astagfirullahaladzim. Yang jarang membaca Al-Quran, mari istighfar. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, yang matanya masih sering sinis melihat keberhasilan orang lain, mari istighfar. Astagfirullahaladzim. Yang sering meremehkan orang lain dengan pandangan matanya, mari istighfar.
Astagfirullahaladzim. Yang masih sering merasa nikmat mendengar aib-aib orang lain, mari istighfar. Astagfirullahaladzim. Telinga ini milik Allah. Tanpa mendengar dunia ini menjadi sepi. Apa sulitnya bagi Allah untuk mengambil telinga kita? Andai kata telinga kita diambil oleh Allah, bagaimana rasanya? Bagi kita yang masih sering berkata dusta, dan bagi kita yang sering mengada-ngada, sering mengingkari janji, mari istighfar. Astagfirullahaladzim. Ingatlah siapa saja yang telah tercapik-capik hatinya oleh kata-kata kita, terutama yang pernah menzolimi orang tuanya dengan lisannya. Mari istighfar. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ingatlah berbulan-bulan kita menghisap darah ibu kita, dalam keadaan ibu kita berdiri sulit, berbaring sulit. Belasan tahun kita peras keringat ibu kita. Berapa banyak kata-kata kita yang mengiris hati ibu kita. Berapa banyak kata-kata kita yang menghujam dirinya. Berapa banyak kita memalingkan muka kepada ibu kita. Mari istighfar. Astagfirullahaladzim. Setiap hari kita ribut dengan tetangga, padahal hanya masalah sepele. Kita siap bermusuhan sampai berhari-hari, berbulan-bulan. Kita tidak sadar bahwa ini mengantarkan diri kita terlempar ke neraka. Kita selalu jengkel ketika melihat teman kita sukses. Kita iri melihat teman kita berhasil. Pantaskah hati yang seperti ini bertemu dengan Rasulullah? Mari istighfar. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, orang-orang seperti kita ini apakah pantas berharap surganya Allah? Apalagi yang senantiasa marah. Mari istighfar. Astagfirullahaladzim. Berapa banyak orang yang tercapik-capik hatinya karena kemarahan kita. Ribuan kata yang kita ucapkan setiap hari. Berapa banyak kita menyebut asma Allah. Mari istighfar. Mari kita kenang hati kita. Siapa di antara kita yang ada di tempat ini yang tidak tergetar melihat dan menyebut asma Allah? Mari istighfar. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, bersedihlah orang-orang yang memiliki hati yang panas dan tidak bisa melembutkan hatinya, yang hatinya masih dipenuhi dengan iri dan senang melihat jatuhnya orang lain. Mari istighfar. Ya Rabb, kami seperti manusia bodoh ya Rabb, yang selalu mengulang-ulang dosa kami. Ya Allah, bantu kami ya Allah untuk mendekatkan diri kepadamu dan meninggalkan dosa-dosa kami. Ya Allah, lihatlah kedua mata kami saat ini. Ya Allah, pejamkanlah mata kita saudaraku. Apakah ada Al-Quran atau ada maksiat, ada Nabi Muhammad atau ada laknat? Bagaimana kita di yaumul kiamah nanti ketika kita masih berlumur dengan dosa? Mungkinkah kita melihat Allah selama mata kita ini masih sering melakukan maksiat? Saudaraku, engkau tidak mendengar kata amin dari Nabi kita Muhammad. Saat ini dia menjawab amin dari setiap doa-doa kita. Jarang sekali kita melihat Al-Quran. Sering kita melupakan ibu kita, ayah kita yang ibunya sudah meninggal dunia. Mari kita katakan dengan sepenuh hati, Assalamualaikum ya Ummi. Assalamualaikum ya Ummi. Selamatkanlah ibumu dengan doa-doamu. Untukmu ampunan Allah ya Ummi. Pastikan ibu kami masuk surga ya Allah. Pastikan ibu kami tanpa hisab ya Allah. Mari kita doakan ayah kita yang mengazankan di telingamu dan mengkomatkan di telinga kirimu.
sampaikan assalamualaikum ya abi. Assalamualaikum ya abi, ampuni ya Allah dosa ayah kami ya Allah. Bebaskanlah kedua orang tua kami dari api neraka ya Allah. Pastikan orang tua kami masuk surga ya Allah. Ampuni seluruh umat Islam di dunia ini ya Allah. Jadikanlah pemimpin di Indonesia ini adalah umatmu ya Allah. Satukan para alim ulama di negeri ini ya Allah, terkhusus di desa Carawe ini ya Allah. Dan tidak ada lagi keributan dan rasa saling menyingkirkan satu sama lain ya Allah. Satukan tujuan para ulama di sini ya Allah. Semua katakan amin. Amin. Amin ya Allah. Saat ini ada satu wali yang duduk di antara kita, yang kita sendiri tidak tahu dia duduk di sebelah mana. Tapi kita yakin doa kita didorong oleh lisannya saat kita berkata amin ya Allah. Saudaraku, Allah senang melihat kita di sini. Allah asik memperhatikan kita di tempat ini saudaraku. Allah akan berseru kepada para malaikat, hai malaikat, lihatlah itu hamba-hambaku. Inilah ya Allah. Ya Allah, jangan seorang pun meninggalkan majelis taklim ini ya Allah tanpa kau ampuni dosa-dosanya ya Allah. Tutuplah semua aib-aib kami ya Allah. Solehkanlah hati kami ya Allah. Kabulkanlah permintaan kami ya Allah. Dan biarlah akhir hidup kami menjadi indah ya Allah. Sembuhkanlah penyakit zahir dan batiniah kami ya Allah. Jangan pernah kau tinggalkan kami ya Allah, walaupun sebentar ya Allah. Berikanlah kami kematian yang husnul khotimah ya Allah. Husnul khotimah ya Allah. Husnul khotimah ya Allah. Panggil kami menghadapmu di tempat yang terbaik ya Allah. Panggil kami pada waktu yang terbaik ya Allah, dan dalam keadaan yang terbaik ya Allah. Ketika ajal kami tiba nanti ya Allah, jangan kau cabut nyawa kami di saat tidak ada seorang pun di samping kami ya Allah. Ketika kami menghadapi sakratul maut yang menakutkan ya Allah, hadirkan anak-anak kami sejauh apapun mereka berada ya Allah. Bimbinglah kami dengan lisan anak kami ya Allah. Tempelkan lisan anak-anak kami di telinga kami, agar mereka bisa membimbing kami dengan kalimat tauhidmu yang indah ya Allah. Ketika kami telah mati nanti ya Allah, mandikan jenazah kami dengan tangan anak-anak kami ya Allah. Bersihkan kotoran-kotoran yang tersisa dari tubuh kami dengan tangan anak-anak kami ya Allah. Kafani jasad kami dengan tangan anak-anak kami ya Allah. Dan sholatkanlah jasad kami dengan barisan anak-anak kami ya Allah. Angkat jasad kami dengan pundak-pundak mereka ya Allah. Dan masukkanlah kami ke liang lahat dengan doa dari anak-anak kami ya Allah. Selamatkanlah kami dunia dan akhir dengan kesolehan anak-anak kami ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Demikianlah tausiah yang bisa saya sampaikan pada malam hari ini. Mohon maaf apabila di dalam menyampaikan tausiah ini saya banyak tidak sopannya, banyak kusurunya. Semua itu karena kebodohan saya dalam memilih kata-kata. Tapi apabila ada sebuah kebenaran, semua itu datangnya hanya Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.